A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Mienh muoz-doic, mv deix i ziex hnyangx za'gengh maaih naaiv nyungc baengc daaih hoic zuqc lungh ndiev mienh camv, faanv daaih norm-norm guoqv zungv oix zuqc buangh orqc. Mv baac tov Ziouv ganh beu jienv mbuo, liuz mbuo sienx dingc gorngv Ziouv nyei buoz-nziaamv oix beu jienv mbuo. Mbuo bungx hnyouv, weic zuqc mbuo nyei maengc se yiem Ziouv daaih orqc, yiem Ziouv nyei buoz-zaangc orqc. Yie gorngv se mv zeiz gorngv mbuo bungx hnyouv liuz la'guaih zoux, la'guaih cornx jienv mingh se mv zeiz oc. Mbuo ganh yaac zuqc goux mangc mbuo ganh mv baac mbuo bungx hnyouv gorngv nyungc-nyungc se yiem Ziouv nqoi nzuih hnangv naaic, mbuo nyei maengc se yiem Ziouv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo jiex ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh maaih joux waac mbuo zanc-zanc gorngv, wuom-mueic liouc njiec hnyouv. Se gorngv mbuo mangc mbuo Mienh nyiemv naaic se wuom-mueic ninh liouc njiec hmien, liouc njiec mbuo nyei kamx-bui orqc. Mv baac Mienh gorngv wuom-mueic liouc njiec hnyouv naaic se gorngv taux mbuo Mienh naaic nzunc baav mbuo buangh sic daaih kouv nyei, siem nyei, maaih ziex nyungc you-nzauh dongh mbuo nzauh gormx fiungc aqv. Nyiemv yaac mv maaih wuom-mueic fai wuom-mueic zungv nqaai nzengc mi'aqv. Wuom-mueic liouc mv cuotv ga'nyiec maengx, wuom-mueic liouc njiec hnyouv se mienh mangc mv buatc mv baac mbuo za'gengh haiz nzauh haic nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jiu-baang mienh muoz, ih hnoi bun mbuo daaih muangx, gengh longc jienv bun mbuo mouc laanh, yiem haaix se bun mienh oix ceng. Bun mbuo nyei maengc za'gengh ndaangc nyei bun nziaaux dorh mingh, mingh taux haaix maaih mienh a'hneiv bun cing Tin-Hungh nyei mienh. Tov kuinx mienh muoz, mbuo nyei maengc gengh maaih jaax-zinh, gengh maaih haaix dauh longc nzengc, daaih koi hnyouv gan longx Njoux Ziouv. Dorngx ndongc haaix ndongc maiv zuqc gamh nziex Ziouv ninh tengx duqv. Mienh hnoi gorngv sueih binc mienh gorngv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei maengc, dorh njiec haaix yaac zuqc gouv longx, mbuo mengh dauh dongh Ziouv bun daaih. Bun mbuo mouc laanh janx se lomh nzoih jangx longx, nyutc zeiv faaux ziangh hoc daaih taux, bun mbuo oix zuqc fungx longx. Giduc mienh maiv dungx sienx Saadaan za'eix. Ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx daaih ziouc oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mbuo Giduc mienh maiv dungx sienx Saadaan za'eix. Ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx daaih ziouc oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mbuo muangx baac nzung liuz, mv nzunc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo duqv hoqc jienv Saa^mu^en nyei sou daaih, ih zanc mbuo oix bieqc taux wuov da'nyeic Saa^mu^en. Bieqc taux da'nyeic mv buonv nor, yie mv gorngv muonc yaac mv gorngv camv, mv baac yie ginv norm baav dorngx fai zaang baav fai yiemc baav dongh wuov, yie ganh mangc liuz yie haiz oix weic zuqc tengx duqv zuqc yie. Yie yaac hnamv daaih haih tengx duqv zuqc mbuo yietc zungv muangx nyei mienh muoz-doic, yie cingx daaih dorh daaih taan bun mbuo muangx orqc. Da'hnangv yaac gau yie gorngv nor, yie gorngv nyei se dongh yie buatc nyei dorngx, mv baac aengx maaih camv norm dorngx dongh mbuo buatc fai mbuo nyei ganh dauh mienh, mbuo nyei fin-saeng buatc. Mbuo gorqv-mienh mangc nyei jauv ninh mv fih hnangv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou se zorqv daaih weic njaaux mbuo. Ninh maaih ninh nyei mouz deic, ninh maaih ninh ganh nyei mbaeqc nyei. Hnangv naaic mbuo hoqc dongh waac mbuo lomh nzoih hiuv nyei, liuz aav dangh ganh dauh njaaux nyei buonc mbuo aengx caux ninh mbuo yietc jauv hoqc. Naaiv se zoux bun mbuo hoqc hiuv nyei jauv, zoux bun mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei sienx fim gunv zoux gunv hlo jienv mingh orqc. Mbuo mangc Ging-Sou naaic maaih diuc eix leiz se gorngv mbuo dorh daaih beiv nor, aav lamh deix hnangv mbuo zouv lai. Se gorngv yie maaih dungz orv, dungz orv naaic mbuo dorh daaih zoux duqv ziex nyungc zeiz nyei saah? Dorh daaih zouv torng yaac duqv, dorh daaih caauv yaac duqv, dorh daaih opv yaac duqv, dorh daaih ziqv yaac duqv nyei. Fai dorh daaih maaih deix ninh mbuo dorngx muonc daaih beu jienv normh zaang, fai maaih deix ninh mbuo dapv jienv haaix ndongh buov, mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc mueix kuv nyei, dongh mbuo haiz tengx duqv zuqc mbuo sin zaangc nyei. Mbuo mv zeiz dorh mingh zoux ganh nyungc, ga'naaiv nyanc mbuo oix zuqc dorh daaih zoux nyanc hnangv. Weic naaiv se gorngv mbuo duqv hoqc camv nyei, mv gunv gorngv ih zanc yie gorngv taux naaiv, dieh nzunc mbuo aengx haiz ganh dauh gorngv, mv baac mbuo aengx muangx jienv mingh weic zuqc ndongc haaix camv-camv zoqc zoqc mbuo zungv duqv nyungc siang nyei. Mbuo oix zuqc nor maaih hnyouv ngorc nqaatv, maaih hnyouv zanc-zanc oix hoqc hiuv orqc, mv dingh liouh nyei oix hoqc nyei jauv nor, za'gengh haih ceix duqv zuqc mbuo hnangv mbuo ngorc lingh wuonh nyei hnaangx. Mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo mv gaengh haih nyanc hnaangx ngaengc, mbuo haih hopv nyorx, mbuo oix zuqc ngorc hopv nyorx. Mbuo oix zuqc ceuv, mbuo oix zuqc zanc-zanc oix hopv nyorx. Hlo dien mbuo haih nyanc zuoqv, mbuo yaac oix zuqc zanc-zanc hnyouv sie weic mbuo haih duqv nyanc hnaangx zuoqv uix bun mbuo beuv. Mbuo hlo daaih mbuo haih nyanc hnaangx ngaengc, da'baav henv, nyaah henv, mbuo yaac haih nyanc duqv ndo waac. Ziex nyungc aengx gauh ngaengc mienh nyei hnangv nyanc hnaangx zaang, nyanc hnaangx lauz, ngaatc orv mbungv lo haaix, nyanc orv ndopv lo haaix, naaiv se aengx yiem gorqv-mienh ndongc haaix henv nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux ndo waac Saa^mu^en nyei jauv-louc orqc, se da'nyeic Saa^mu^en Sou nyei jauv-louc. Mbuo ih hnoi mangc taux gorngv maaih Ziouv nyei mienh maiv a'hneiv win-wangv buangh sic orqc. Ndaawitv benx yietc dauh dongh waac Ziouv bun Saa^mu^en mingh orn ninh daaih bun ninh zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Mv baac orn ziangx ninh yaac liemh zeih mv gaengh duqv benx, ninh oix zuqc zuov jienv. Dongh ninh zuov nyei ziangh hoc ninh yaac oix zuqc biaux Saa^un zeiz nyei saah. Jiex daaih mbuo buatc gorngv da'faanh Saa^un haaix zanc oix daix ninh, haaix zanc oix biu cang mingh nzopv ninh, haaix zanc oix zorqv ninh nyei maengc, ninh ganh oix zuqc biaux. Maaih mienh gan jienv ninh, dorh jienv ninh, yaac caux jienv ninh yietc jauv biaux yaac maaih. Ninh hnangv nor qaqv biaux, biaux maengc. Ninh mv daaux nqaang caux Saa^un borngz, ninh mv daaux nqaang caux wuov dauh doix-dekc fai caux wuov dauh mborqv jaax. Weic haaix diuc ninh hnangv naaic zoux? Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Saa^un se benx Ziouv orn daaih nyei mienh. Ziouv bun Saa^mu^en longc youh orn Saa^un daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei da'yietv dauh hungh. Ninh hiuv duqv taux norm dorngx, ninh mv zoux haaix nyungc bun Saa^ol se weic ninh mangc Tin-Hungh, weic ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh taaih Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh orn daaih nyei mienh, Tin-Hungh liepc daaih zoux hungh nyei mienh, ninh yaac mv mingh muoqv, ninh mv mingh kuatv yietc dangh wuov dauh. Mv baac taux mv kang mbuo hiuv duqv nyei fai? Ndaawitv za'gengh nzauh haic. Weic haaix diuc ninh nzauh? Weic zuqc Ging-Sou gorngv taux Saa^ul caux ninh nyei dorn, Yo^naa^taan, aengx caux I^saa^laa^en Mienh fai caux baeng camv nyei zuqc daix daic. Weic naaiv Ndaawitv za'gengh nzauh haic. Ndaawitv haiz cuotv gorngv Saa^ul caux ninh nyei dorn caux baeng camv nyei zuqc daix daic mi'aqv. Ninh nzauh daaih ninh ziouc betv ninh ganh nyei lui-houx. Ninh yaac nyiemv, ninh zei mv nyanc haaix nyungc ga'naaiv. Ninh gengh haiz hnyouv nzauh hnyouv waaic nzengc, mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux. Ndaawitv gorngv, zuqc hnyouv ga'naaiv deix sic hnangv nor liuz weic haaix diuc dongh waac daix Saa^ul nyei mienh mv gamh nziex Tin-Hungh? Mbuo zuqc mv gamh nziex Tin-Hungh, dongh waac Tin-Hungh ganh longc youh orn daaih nyei mienh, weic haaix diuc mbuo hnangv naaic njiec duqv nyaah jaan daix ninh? Weic haaix diuc mbuo haih dongz buoz zoux ninh? Weic haaix diuc mbuo zuqc dongz buoz hnangv naaic zoux hoic ninh nyei maengc, zorqv ninh nyei maengc? Ndaawitv za'gengh nzauh haic weic Saa^ul caux ninh nyei dorn. Ninh taaih Saa^ul weic zuqc Saa^ul zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, yaac benx Tin-Hungh orn daaih wuov dauh. Ninh yaac nzauh Yo^naa^taan weic zuqc Yo^naa^taan benx ninh nyei kuv doic, benx ninh nyei kuv 朋友. Weic naaiv nor, ninh za'gengh nzauh taux mv deix jauv. Ninh cingx daaih mv nyanc haaix nyungc ga'naaiv, ninh yaac nzauh, ninh yaac haaix jangx gorngv waac-ndoqc ninh ganh yiem wuov, ninh ganh nzauh, ninh ganh gorngv ninh nyei jauv, gorngv jienv mingh, nyiemv jienv mingh, yaac mv nyanc ga'naaiv. Ninh yaac benx fiev nzung, dongh waac fiev taux nzauh, fiev taux jangx taux Yo^naa^taan nyei nzung, benx youh nzauh nyei nzung. Ninh zoqc taux Yo^naa^taan mbuo caux ninh nyei muoz-doic caux jienv ninh die nyei jauv. Ndaawitv weic naaiv ninh nzauh, ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh taaih Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv gorngv longx ciouv yaac baac Ziouv bun ninh zoux hungh, mbuo zuqc taaih ninh. Ninh mv kuatv yietc dangh Saa^ul nyei maengc. Se gorngv benx mbuo nor, mbuo hnangv deix nor, maaih mienh zanc-zanc gorngv waac-huv hoic mbuo. Maaih mienh zanc-zanc zorqv zuiz daaih bun yie nyiex, zanc-zanc bienv zuiz daaih bun yie ndaam jienv, zanc-zanc oix gorngv waac hoic yie, zanc-zanc oix zoux bun yie ndortv, zanc-zanc oix zoux bun yie mun, zoux bun yie baaic. Se gorngv dongh naaiv nyungc mienh hnangv nor zanc-zanc cienh jienv mbuo oix zoux doqc mbuo, mbuo zungv noic-noic mv duqv ninh buangh sic. Se gorngv haaix dauh nzorng mbuo, haaix dauh zoux sic hoic mbuo, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo oix winh nyungc baav bun ninh hiuv duqv gorngv, laaix meih zoux waaic sic, laaix meih hnangv naaic zoux bun yie, yie zungv mv caux meih borngz, yie mv daaux nqaang daaih caux meih mborqv. Mv baac meih hnangv nor zoux bun yie, ih zanc meih buangh deix sic naaiv horpc aqv. Mbuo mienh naaiv mbuo maaih nyungc hnyouv zeiz nyei saah? Weic haaix diuc meih hnangv nor zoux bun yie? Mangc gaax, ih zanc meih zoux nyei sic zunc jienv meih daaih aqv. Meih hnangv haaix zoux bun yie, ih zanc meih yaac hnangv wuov nor buangh. Mbuo mienh nor mbuo daaih gorngv, zeiz lorqc, meih naaic daaih hnangv nor, ba'laqc waaic yiem zeqv jiex ndaangc, ba'laqc yaac aax gong-daqv yaac mv maaih, meih cingx daaih zuqc hnangv naaic daic, oix zuqc buangh. Yaac mv zeiz daan meih ganh daic, meih nyei dorn yaac daic, meih nyei baeng yaac daic, zeiz nyei saah? Mbuo mienh noic duqv mbuo nyei win-wangv, zoux haaix nyungc yaac baac, caqv-bouc zoux dorngc fai buangh zuqc sic fai, mbuo ziouc gaanv jienv huotv ninh mbuo, gaanv jienv saax yaiv ninh mbuo. Mv baac Ndaawitv ninh se mv maaih naaiv nyungc hnyouv. Ninh nyei hnyouv se zanc-zanc oix biaux hnangv. Yie biaux duqv maengc cuotv duqv, mv baac yie mv daaux nqaang daaih zoux haaix nyungc bun Saa^ul. Ninh caux Yo^naa^taan yaac za'gengh benx kuv doic. Ninh mbuo zungv siangx laengz ngaengc waac gorngv taux gorngv, nqa'haav hingv, mv gunv mbuo nyei seix jiex liuz, mv baac tov mbuo nyei i bung nyei fu'jueiv fun-faqv mv dungx daaih zoux win, yaac mv dungx daaih daav win-wangv. Meih nyei zeiv-fun zeiv-faqv yaac mv dungx daaih hoic zuqc nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Yie nyei zeiv-fun zeiv-faqv yaac mv zoux haaix nyungc hoic meih. Naaiv se Yo^naa^taan heuc Ndaawitv, meih oix zuqc caux yie laengz naaiv nyungc ngaengc waac, weic nqa'haav hingv mbuo nyei seix jiex liuz fu'jueiv yaac mv haih daaih benx win-wangv wuov nyungc. Ninh za'gengh nzauh taux ninh dauh doic, yaac nzauh taux Saa^ul nyei jauv. Ndaawitv nzauh Saa^ul weic zuqc ninh mv funx gorngv Saa^ul benx ninh nyei win-wangv. Saa^ul ganh funx gorngv Ndaawitv zoux ninh nyei win-wangv, mv baac Ndaawitv mv maaih naaiv nyungc hnyouv. Ninh mv jangx taux, ninh yaac mv hnamv taux yietc dangh gorngv, o, naaiv Saa^ul aah, zoux jienv hungh mv baac ninh zoux sic mv benx. Ih zanc yie oix duqv zoux hungh aqv, weic zuqc ndo waac Saa^mu^en daaih orn liuz yie, ninh ziouc a'hneiv haic mingh zoux maux fai bungx waac-maux mingh gorngv mbuox mienh fai, fai ninh ziouc oix gaanv gaanv jienv zorqv Saa^ul njiec daaih mv bun ninh zoux hungh fai? Ndaawitv mv maaih naaiv nyungc hnyouv. Ninh duqv orn daaih mv baac ninh oix zuqc zuov ziangh hoc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, Ziouv haih hungh hec nyei ceix fuqv meih. Ziouv yaac gauh hungh hec tengx meih. Mbuo mienh naaic, se gorngv mbuo oix tengx haaix dauh mienh naaic, wuov dauh mienh mv dungx maaih njimv, mv dungx laic, mv dungx hnyopv, mv dungx mbiaatc, dongh nyungc mienh mbuo gauh haih kuh tengx. Se gorngv beiv hnangv mbuo maaih fu'jueiv camv dauh nyei mienh, dauh baav fu'jueiv ninh gauh cunv deix, dauh baav gauh muangx waac deix, hnyouv gauh mau deix. Se gorngv mbuo buatc wuov dauh qaqv zoux cunv bun wuov dauh, mbuo mangc liuz mbuo zuqc tengx dongh wuov mv haih zoux doqc mienh, mv haih winh mienh, mv haih zoux cunv bun mienh wuov dauh naaic, mbuo gauh oix tengx ninh. Mv baac se gorngv ninh yaac caux jienv borngz caux jienv mborqv nor, nzunc baav mbuo buatc gorngv oix tengx mv baac mv haih hnangv daaih nor tengx weic zuqc ninh ganh zoux mi'aqv. Tov Ziouv bun mbuo maaih Ndaawitv nyei hnyouv, maaih naaiv nyungc hnyouv dongh wuov taaih Tin-Hungh liuz liemh Tin-Hungh nyei mienh taaih. Mv gunv mienh zoux mv benx, mv baac mbuo mangc Tin-Hungh, mbuo mv zeiz mangc mienh, mbuo ziouc haih zoux duqv nyei. Aengx maaih yietc nyungc, mienh muoz-doic aac, mbuo zoux ong, zoux die fai zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zoux nyei zuiz naaic haih linh jienv mingh taux fun-faqv. Hnangv deix nor linh jienv mingh taux fun-faqv. Laaix Sau^ul mv muangx Ziouv nyei waac liuz Ziouv gorngv, ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv yietc liuz yaac mv maaih haaix dauh haih duqv nzipc jienv zueiz naaiv norm hungh weic aqv. Sau^ul benx da'yietv dauh duqv faaux zueiz hungh nyei weic, yaac benx nqa'haav laai wuov dauh duqv zueiz hungh nyei weic, bun cing gorngv meih nyei seix jiex liuz nqa'haav hingv meih nyei zeiv-fun zeiv-faqv mv maaih haaix dauh haih duqv zoux hungh aqv. Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv, Tin-Hungh yaac mengh mengh nyei gorngv, laaix meih mv muangx yie, laaix meih zoux sic hnangv nor, laaix meih zoux dongh yie heuc meih mv dungx zoux nyei gong. Liuz nor meih ganh yaac oix zuqc tuix njiec, meih nyei zeiv-fun zeiv-faqv yaac mv maaih yietc dauh haih duqv nzipc aqv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zoux ong-gux nyei mienh, mbuo zoux lorqc hlo nyei mienh, meih zoux nyei sic mv dungx hnamv gorngv naaiv yie ganh nyei sic, yie zoux mv guen taux mbuo, yie zoux mv taux mbuo daaih gorngv. Mbuo mv haih gorngv nyungc waac weic zuqc mbuo zoux nyei jauv naaic haih linh jienv mingh taux mbuo nyei fu'jueiv. Dauh baav fu'jueiv mbuo samx mangc oc. Dauh baav fu'jueiv naaic ninh ganh haih cuotv nyungc banh zeic, ninh ganh haih zoux haaix nyungc, mv baac laaix ninh domh mienh zoux nyei sic, mienh mangc ninh domh mienh zoux nyei sic liuz mienh ziang naaic mv mangc piex ninh nyei fu'jueiv. Fai dauh baav domh mienh maaih banh zeic, maaih mengh dauh, ninh nyei mengh dauh longx benx yietc dauh kuv mienh. Ninh nyei fu'jueiv benx deix mv benx deix, mienh yaac mv haih daaih nor gorngv. Mienh mangc ninh nyei domh mienh liuz mienh ziang naaic liemh fu'jueiv taaih. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo zuqc longx-longx zoux mienh. Mbuo mv haih yietc liuz ziangh naaiv lungh ndiev. Se gorngv mbuo yietv jiex seix liuz, mbuo nyei fu'jueiv oix benx haaix nyungc mienh, mienh oix hnangv haaix nor mangc mbuo nyei fu'jueiv. Dauh baav se domh mienh mv haih zoux mienh. Mengh dauh yaac benx waaic nyei mengh dauh. Zoux nyei sic nyungc-nyungc se laengc mienh, zoux daaih congx mienh, zoux daaih zoux bun mienh kouv nyei, mv baac ninh nyei fu'jueiv haih zoux mienh. Nzunc baav dongh mbuo mv zuoqc fai mv duqv zanc-zanc caux ninh mbuo jiu doic nyei mienh, mbuo haih gorngv, Ov, naaic zinh ndaangc ninh domh mienh naaic hnangv nor waaic, hnangv nor waaic aqv. Ninh nyei ong naaic hnangv nor ndongc naaiv nyei waaic, ndongc wuov nyei waaic aqv. Mbuo jangx taux ninh nyei domh mienh diex maac, jangx taux ninh ong gux mbuo zoux nyei sic, zoux bun mbuo liemh wuov dauh fu'jueiv mangc faix, zoux bun mbuo hnamv daaih, mbuo mienh aac, hnangv haaix yaac daaih, meih nyei nzorqv hnangv haaix, meih daaih hnangv wuov. Meih nyei douh zong hnangv haaix, meih nyei ong-taaix hnangv haaix, meih daaih biaux ndutv daaih dongh deix nziaamv-fei. Mbuo ziang naaic zorqv dauh mienh daaih nzutv zunv daaih caux ninh nyei ong gux mbuo zoux yietc ndoh ndoh jienv, zoux yietc ndui ndui jienv, zeiz nyei fai? Hnangv naaic Sau^ul zoux nyei jauv, ninh mv muangx Ziouv nyei waac camv nzunc nyei liuz, ih zanc Ziouv hnangv naaic gorngv mbuox ninh. Liuz taux naaiv norm ziangh hoc ninh nyei maengc yaac za'gengh bumv wuonv aqv. Ninh ganh oix zuqc daic, mborqv gau win-wangv mborqv mv hingh. Ninh nyei dorn yaac daic, caux ninh nyei baeng yaac daic camv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv taux Ndaawitv nor, gunv zoux gunv henv. Mbuo mangc gaax doix-ngaanc nzengc nyei saah. Ndaawitv naaiv muangx Ziouv nyei waac gamh nziex Ziouv. Ninh yaac mv zorqv ndau waac ninh duqv orn zoux hungh nyei norm leiz nanv jienv zoux hlo. Ninh laengz ei Ziouv nyei ziangh hoc, weic naaiv Ziouv ceix fuqv bun ninh gunv zoux gunv henv jienv mingh. Mv baac wuov bung gunv zoux gunv baaic jienv njiec. Mbuo oix ginv benx haaix dauh? Mbuo oix ginv benx haaix nyungc mienh? I dauh zungv Ziouv orn daaih nyei mienh, i dauh zungv Ziouv bun ninh mbuo zoux hungh nyei mienh. Mv baac maaih dauh mv muangx Ziouv nyei waac, maaih dauh laengz muangx waac, muangx nzengc, nyungc-nyungc ninh zungv muangx nzengc. Aengx jiex mingh mbuo aengx hoqc taux gorngv, Ndaawitv nzuonx Ye^lu^saa^lem nyei ziangh hoc, ninh a'hneiv ninh njien-youh haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc ndo waac, Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh naaic ninh maaih hnyouv njien-youh liuz ninh ziouc zoux cuotv daaih. Weic zuqc ninh nyei hnyouv naaic haaix jangx zanc-zanc caux Ziouv se maiv leih yietc dangh nyei wuov nyungc mienh wuov. Ndaawitv dorh waac Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang nzuonx daaih. Ninh dorh nzuonx mingh liuz aeqv, mingh hietv jienv yietc buonc mienh nyei biauv. Liuz Ging-Sou gorngv taux Ziouv ziouc ceix fuqv bun mv buonc mienh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang gu'nyuoz maaih Aalon nyei biaav-mbiaac, maaih maa^naa, maaih 10 diuh lingc, benx yietc nyungc jangx-hoc biux mengh gorngv taux naaiv se Ziouv caux yiem nyei mienh. Ndaawitv a'hneiv, Ndaawitv dorh nzuonx, mv baac ninh dorh nzuonx mingh an jienv mv buonc mienh, heuc O^mbetc^e^ndom, yiem jienv ninh nyei biauv liuz Ziouv ceix fuqv mv buonc mienh, bun ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx, zoux bun ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zoux duqv ziouc, zoux duqv wangc. Nqa'haav Ndaawitv cingx daaih aengx dorh mv norm Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh. Weic naaiv Ndaawitv cingx daaih a'hneiv njien-youh haic cangx heix. Mbuo maaih Ziouv nyei waac, maaih Ziouv nyei Ging-Sou, maaih Ziouv nyei ziex nyungc laengz ngaengc waac dongh waac tengx mbuo liuz yaac yungz duqv mbuo nyei maengc hnangv maaih maa^naa hnoi-hnoi yungz mbuo nyei lingh wuonh, yungz bun mbuo nyei sienx fim hlo jienv mingh, yaac maaih Ziouv nyei leiz-latc. Ziouv nyei leiz-latc se mv zeiz maanc leiz. Leiz-latc se yiem Giduc daaih nyei ziangh hoc benx kuv leiz-latc, benx hnamv mienh nyei leiz-latc caux mbuo yiem. Mbuo maaih njien-youh, mbuo maaih a'hneiv nyei fai? Mbuo dorh mv norm laengz ngaengc waac faang daaih an mbuo nyei biauv nyei fai? Fai dorh mv norm laengz ngaengc waac faang daaih an mbuo nyei hnyouv nyei fai? Se gorngv mbuo a'hneiv bun Ziouv zoux Ziouv liuz bun ninh caux mbuo yiem, Ziouv hnangv haaix zungv oix ceix fuqv bun meih. Weic zuqc mv norm laengz ngaengc waac faang naaic mingh taux haaix, Ziouv oix ceix fuqv taux wuov. Cuotv liuz wuov doix-dekc ninh wuov deix mienh, dongh deix nor, ninh mbuo haih duqv waaic nyei sic. Ndaawitv a'hneiv haic cangx heix. Ninh maaih njien-youh. Sienx Ziouv nyei mienh, maaih Ziouv caux mbuo yiem nyei mienh, mbuo maaih njien-youh nyei hnyouv. Mbuo nyei njien-youh se mv zeiz yiem mbuo maaih ga'nyiec beih zaangc nyei ga'naaiv. Mv zeiz dongh mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei. Mv gunv yie dorngx dauh mv benx yiem, mv gunv yie lui-houx mv nzueic, mv gunv nyei gong mv maaih duqv ndongc haaix, mv baac yie ganh maaih njien-youh weic zuqc nyungc njien-youh se Ziouv caux yie yiem. Mv zeiz ganh nyungc duqv daaih, mv zeiz laaix yie mingh bietv duqv daaih, mv baac laaix Ziouv nyei en, laaix Ziouv nyei hnamv caux yie yiem, yie maaih njien-youh. Se gorngv mbuo maaih nyungc baav mbuo oix zoux cuotv daaih, mbuo yietv zoux cuotv daaih nor, mienh yaac haih mangc duqv buatc gorngv, o, dauh mienh aac hmien njang nyei, buatc haaix zanc jangx maaih njien-youh nyei nor. Mienh haih mangc duqv cuotv nyei. Nyungc-nyungc dongh mbuo siou jienv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mbuo mv gorngv cuotv daaih, mv baac mbuo gorngv nyei waac caux mbuo nyei hmien-fangx, mbuo nyei eix leiz naaic oix biux mengh dongh mbuo yiem hnyouv nyei eix leiz cuotv daaih bun mienh mangc, mbuo bingx mv mbueiz. Mv baac mienh muoz-doic, aengx maaih yietc nyungc yie oix gorngv mbuox mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv taux Ndaawitv a'hneiv haic ninh mbuo dorh ndo waac Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang nzuonx daaih an jienv Ye^lu^saa^lem Zingh. Dongh ninh nzuonx daaih nyei ziangh hoc ninh a'hneiv haic, njien-njien youh-youh nyei baaux nzung cangx heix gan jienv jauv daaih. Mbuo hiuv nyei fai? Maaih mienh mangc piex ninh. Haaix dauh mangc piex ninh? Ninh ganh nyei auv, Mi^kaan, se benx Saa^ul nyei sieqv wuov dauh, mangc piex Ndaawitv gorngv, Nqemh Ndaawitv, maiv hiuv duqv nyaiv meih naaic hnangv nor zoux daaih naaic meih mv nyaiv mienh fai? Mbuo zuqc faix fim mbuo. Se gorngv mienh a'hneiv Ziouv, mienh caux Ziouv njien-youh nyei, mbuo haih mangc piex ninh mbuo. Se gorngv mbuo haih mangc piex, nqa'haav hingv mbuo zuqc ndaam-dorng mbuo mangc piex mienh nyei naaiv nyungc zuiz. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo zungv zuiz-mienh, cingx fungx ninh nyei ndoh Dorn Yesu. Yie taux baamh gen weic teix mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh loz haic nyei en. gorngv laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc ninh nyei en zingh hlo haic. Maaih maiv haaix dauh ndongc mbuo nyei Ziouv. Ninh nyei en haaix nyungc haih beiv duqv. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunv yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh hlo haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, zoux hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gan goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Weic naaiv mbuo ih hnoi zingh duqv gapv zunv yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh hlo haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, ziouc hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc.